Falur, ha'u orienta Polísia Militár apoiu servisu SEATOU, la'ós ditadura, maibé atu kria dezenvolvimentu iha rai-laran. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, informa ba jornalista sira iha nia knaar fatin Fatuhada, Dili, tersa-feira ne'e, hodi responde preokupasaun públiku kona-ba envolvimentu Polísia Militár iha atividade eviksaun husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia, Ordenamentu Urbana ba komunidade iha Dili ne'ebé okupa área protejidu no espasu públiku sira. Nia hateten, Forsa Armada apoiu inkondisionalmente ba pozisaun saida de'it mak governu halo, Forsa Armada nafatin apoiu sein rezerva. Iha sorin seluk, Falur fó parabéns ba Sekretáriu Estadu Toponímia ho nia ekipa ne'ebé servisu maka'as iha terrenu, maske hasoru situasaun balun ne'ebé difisil, maibé konsege halo mudansa prátika ruma iha sidade laran. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek. Obrigadu ba ita-boot sira mai Kuartél Jenerál, husu ha'u-nia opiniaun kona-ba ida-ne'e. Lae, atu informasaun didi'ak ba públiku no ba entidade sira ne'ebé agora halo polémika boot iha ita-nia rai-laran. Primeiru, ha'u hakarak hatete ba públiku katak Forsas Armadas, nu'udar Xefe do Estadu Maiór Jenerál Forsas Armadas, apoiu inkondisionalmente saida de'it, pozisaun saida de'it maka, desizaun saida de'it mak governu konstitusionál ida halo ne'e ami apoiu sein rezerva. Ne'e primeiru. Tanba ne'e maka ami mós hakarak, primeiru de tudu, fó ami-nia parabéns no obrigadu ba Sekretáriu Estadu Toponímia ho ninia ekipa ne'ebé, apezar de konstranjimentu barak, difikuldade barak, mas sira konsege halo mudansa ruma, mudansa prátiku ruma iha ita-nia sidade laran, ita-nia sidade laran, ho kolaborasaun sira ne'ebé hetan be, nasa, hetan be eviksaun ida-ne'e nian, komunidade barak ne'ebé manifesta sira-nia vontade partisipa, sira-nia hakarak barak tiha, direta ka indiretamente, sira hotu kontribui ne'ebé ba sira hotu, parabéns no obrigadu. Agora, misaun, agora ha'u hakarak hatete katak misaun jerál Forsas Armadas F-FDTL nian maka atuál saida. Servisu iha seguransa iha ámbitu sistema integradu no seguransa nasionál nian. Ne'e sistema ida. I para ida-ne'e kolabora ho misaun ba protesaun sivíl, ne'e kala ba atividades ne'ebé relasiona ho ema atu halo ema haksolok no kontente, ne'e kala tuir nia ba nesesidade bázikas, nesesidade bázika, atu ninia hadi'a, ninia moris di'ak ne'e, ne'e misaun ida ne'ebé jenérika ne'ebé instituisaun FALINTIL Forsa Defeza nian halo. Tuir estatutu, kazu konkretu ne'e, tuir estatutu Polísia Militár nian, sira kompete atu garante saida, garante seguransa infraestrutura sira nian, materiál no pesoál militár sira ho nia bens, ho nia bens sira. Apoia forsa seguransa iha asaun de kontrolu tumultus, distúrbiu sira-ne'e. Distúrbiu sira-ne'e. Kuandu bainhira autoridade sira kompetente husu. I Xefe de Estadu Maiór Jenerál autoriza mak bá. Portantu, sira ne'ebá ne'e, ha'u mak autoriza bá. Autoriza mak bá. I sira na'in-lima mak ne'ebá. Sira na'in-lima mak ne'ebá. Ita bá iha prátika. Kazu be Tasi Tolu ne'ebá ne'e, Polísia Militár sira mak reaje ne'e kala. Se Polísia Militár la bá karik, la bá partisipa karik, problema saida mak akontese ne'ebá? Polísia atu bá karik, Polísia Militár ida. Ne'e problema uitoan ne'e kala. Ne'ebé ami hanoin ida-ne'e maka atu presiza informa. Ne'ebé situasaun be Timor-Leste ne'e, ne'e país direitu demokrátiku. La iha ditadura militár. Ha'u mós hakfodak, kuandu prezidente saida hasai iha média, ha'u mós hakfodak. Ha'u hakfodak, dia seguinte, ha'u mai informa. Informa bolu Kaza Militár, informa situasaun, hotu-hotu bá, sistema sira ne'ebé la'o, i prezidente konsege hakerek fali karta ida mai ha'u, hanesan para agradese ha'u. Kuandu é solisitadu, kuandu ne'e husu, tuir sistema ne'ebé iha, hanesan ohin ha'u dehan, ne'e bá nafatin. Ne'e tanba ne'e misaun be forsa ninian mak atu bem-estar, ho moris di'ak, moris hakmatek ba populasaun. Se la husi ne'ebá ne'e karik, nusá maka ohin ha'u dehan tenke katak ha'u agradese ba governu ne'ebé nia hola desizaun, ne'e kala. É klaru ke sistema be prosesu tomada desizaun ne'e hanesan ne'e. Ha'u Xefe do Estadu Maiór Jenerál, Ha'u tenke simu diretiva polítika. Diretiva polítika. Diretiva polítika ida-ne'e mak mai. Ha'u halo fali ha'u-nia diretiva do komandu. Diretiva do komandu, depois, mak ha'u hatún fali ba ha'u-nia xefe Estadu Maiór para halo fali orden de operasaun, ezekusaun. Ne'ebé kumpre regra sira-ne'e. I define nia misaun, nia tarefa, saida mak nia bele halo, saida mak nia labele halo, to'o saida mak nia bainhira mak intervene, ne'e definidu iha dokumentu sira. Jadi, tiha ona militár sira ne'ebá ne'e, ema sofre eviksaun ne'ebá ne'e, vítima ne'e, ema populasaun de'it ka. Imi haree vídeo ne'e, polísia sira hotu mak iha ne'ebá. Dala ruma deputadu sira mós balu iha laran. Dala ruma sira ida be ko'alia ibun boot mak sira mós halo keos iha ne'ebá hotu. Halo fila liman hotu. Militár ne'e ne'ebá. Evidénsia mak Tasi Tolu ne'ebá. Polísia militár ne'e mak hatete ne'e, uluk ami halo ba ne'e Estadu ba ne'ebé. Ainda bem polísia militár mak ne'ebá, se fosse polísia mak ne'ebá, tuku malu tan karik nusá. Polísia F-FDTL. Imi bá hatete ne'e. Bá anunsia ida-ne'e, Ronald. Militár ne'ebá, ninia regulamentu iha, nia ne'ebá ne'e, polísia ne'ebá, bá halo saida. Aborda nia, mak tama nia ba prosesu disiplinár, fó sansaun, fó kastigu. Polísia militár bá ne'ebá atu halo saida. É klaru ke polísia sivíl labele kaer nia ne'e, la ne'e, sana, ida-ne'e. La'ós ne'e te kuandu ema terminál barak liu ne'e polísia militár tenke iha para kontrola. Kontrola. Ne'e polísia militár. Polísia militár ne'e atu bá kaer lei ho orden iha be instituisaun F-FDTL ne'e. Atu ajuda ha'u para implementa sistema ne'ebé di'ak, ajuda ha'u para depois be ierarkia ne'e funsiona, ajuda ha'u para militár sira-ne'e tenke sai be profisionál, profisionál. Tanba ida-ne'e mak polísia militár tun, polísia militár ne'e la'ós tun ba ne'ebá para atu halo fali be ditadura ka saida. Ditadura la iha ida. Ditadura ne'e la iha. Ema ida be ko'alia ditadura ne'e, ne'e retórika. La presiza kria iluzoens iha rai ida-ne'e. To'o depende situasaun be determina be, orden diretiva laran loron hotu ona ne'e hotu ona. Se mantein, mantein. Porque ami kuandu halo diretiva ne'e, define fita de tempu. To'o hira. Ba, hahú husi ne'ebé, to'o ne'ebé. Ne'e iha tiha ona ba kumpre iha misaun, akabou. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.